Povu presiza governu nia asaun, la'ós presiza liuhusi surat-tahan hodi sai resposta ezijénsia povu nian. Deputadu bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál, atuál prezidente bankada CNRT, Patrocínio dos Reis Fernandes, levanta asuntu ne'e iha plenária tersa-feira semana ne'e. Problema sira ne'ebé ami foti segunda, tersa, ami foti iha Parlamentu Nasionál, ne'e problema sira ne'ebé povu ninia ezijénsia, ke presiza governu nia asaun. La presiza resposta iha surat-tahan mai deputadu sira iha meza leten ne'e. Tanba la'ós deputadu sira foti deputadu sira-nia problema iha ne'e lae. Ezijénsias povu ninian ke presiza governu halo asaun. Tanba ne'e maka presiza duni governu atu foti asaun ba ida-ne'e. Hanesan daudaun ita foti kona-ba problema bolsu méritu, estrada, ahi, segunda, tersa, segunda, tersa, mas ita la haree asaun iha ne'ebá. Ne'ebé hanoin, favór ida, buat sira ne'ebé ami foti ne'e tanba ezijénsias povu nian, ne'ebé tau hela atensaun. Nune'e, deputadu sira bainhira levanta asuntu ka preokupasaun iha plenária, la'ós deputadu sira-nian, maibé povu nia ezijénsia. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.